Nini mung tamo? Manik Debbarma. Manik Debbarma, nini tom tom sukjak kana? Omo sang nukhung chol chol mani. Omo je nwng nukhung rok chalok tongmani nok rogo. O gari oro tem tam tam don manwi rok tong. Gari o eme kunu kwrwi ani bwsang banda bwsang singno thokno tonwi singno chaita. Chana pai thukjak. Singno chana. Ang bwsang singno. O video naiwi belaino dukhu nangkha tei khairoksukkha o darani logi je hamya khlaijakma kahai next time keboni logi atwi hamya tomung kebo ta khlaijak thung. Ekdom khairoksukkha e darano tangwi hinkhai display nugwi tongma darani mung Manik Debbarma, bini boyos 40. Kami hinkhai Joyram, amo Jirania PS bai khopjago. Laithani sarik sanjao e dara bini auto gari bai Gabordi area o kaisa reserve thangkha. Eba khe Gabordi o borok tonwi nok phirokma jorano Gabordini lama kwcharo gunda bakpar bai lama kasujagwi rang sanjakha. Aphuru e dara sakha, "Ani yago rang amswk kwrwi, tamoni tomung chamang rang rinai, ang norokno rang le rwi man glak." O kok sama jorano je lama kasunai bakpar gunda rok chakur eba khe knife bai sulwi bwthana naikha. A bagwi e dara sak bachina nangma bai bini auto gari no yakarwi kharma jora khe a lama kasunai gunda bakpar rok logi logi no bini auto gari no hor bai soksawi swrapjani bisingo thapla charwi khibi rikha. Belai kheno uanamasingcha abotwi kokrok wngya khe auto gari ni jagao e dara Manik no se miyani sanjao Gabordi lamao bwtharjakha, Gabordi lamao kwthwi kwlaijak mankha hwnwi khwnakhamu. Teibo borok thwiliya, auto gari simi khamchio. Tabukni jora belaino hamya, chwng bai chwng Tiprasa area hwnwi phano bisas khlai thang laisuk khainairok belai kheno kirimasingcha. E dara Manik Debbarma le tamo hamya chaya kha khe ba? Sarik sanjao kaham kwrwng kheno Gabordi o auto reserve thangwi ekdom kaham khe nogo kiphilwi thangma jora se Gabordini Gongram Langma hati ganao biyani gunda bakparok puila khe khoroknwi phaiwi lama kasuo, yagulo twrwk twrwk borokni dol kwbangma phaiwino rang sanlai tongkha. Tei rang riya hwnkhe no chakur bai se sulwi bwthara nai tongkha. Jodi o dara Manik bini auto gari yakarwi kharya hwnkhe bo sure ekdom miyani sarik sanjano bwtharjak khamu eba khe lama kwcharo kwthwi botok kwlaijak se wng khamu. Uansugwi naidi o kokno. So phaidi khe e dara Manik bahai khe lama kasujagwi olo rang riyani dartwi bwtharjana naikha, bini auto gari no bahai khe sokjaka, bo bahai khe bachikha, bini khuktwino kaham khe khwnai nailaino. Nini na gari? Ani gari. Bahai khamkha sakha doro? Ang yang phaimani. Reserve ni? Yang ni phaimani ang. Phaimani, ang tang khe passenger ni ne. Nini gari tei khoroksa phano kwrwi? Kwrwi. Ang nok thana kha. Engkha bwthakha, bwthakwi nai. Engkha mase, bwthakha nai rang duri sawa no. Engkha ang tam rang rani chai sing nukha ba, ulko tei borok phaio. Yang ukuluk tei. Engkha ang engkha ne, chabi ok phainai, buma hanai masa chako sunu boyo khe khar dang aphuru khe. Khar kan ruwa soi kan se. Tom brum sa khana o khe nai jan jalai jalai to. Chiri khoga da phai khe de, phai khe chiri khoga da. Jodi khir kha da. Kham to rol khamani bike khum to phai khe ngo. O bike no bwthaka de, bwthaka de, hade hade, ano sa chai khai khe mani. O bike rok bo ho mai ni chiri khoga yang. Ang da, ang kha kaisa. Hingke a log logi no car kaisa phaikha. A car phaikha no ang khabung thangma nukho tongta borok, ang khakani. Hingke ano bwthaka tamo kha, tamo kha hinwi. Hingke borok bo hor nukha, hingke ani gari khamkha hinwi sakha ta ang. Chwrai soklang hingke no, o borok bo siri khokle naina phaimani, thana thanglai gana hinwi bo, borok phone khaikha, ani klang thangkha ta hinwi. Nini nok hingke biyang? Ani nok hingke Kalasati gana o Joyram Senipuri para. Passenger rok kok khe nai khe. Ha? Nwng reserve ni phaimani da? Reserve phaimani. Do. O bwtharjakha. Mane khorok bwswk se borok kha? Puila khe khoroknwi se hinwi ang. Chakur twijak. Puro chakur twijak hinwi tong borok yango. Hingke yak mana khai hwnkhe ba thanani bagwi sing kalani bwtharjakha. Nini khali gari no aphuru? Khali gari. Passenger ta. Emni sin borok na? Sin kok borok, sin kok se sao hwnkhe ba. Sin borok ta. Oro to gana gini nok kwrwi na tai. Tongphano kisa salo tei ko tani parang si. Hwnkhe. Rang se sanu hwnkhe ba tamni rang hwnkhe buna hwnwi okhornai bele bongni chak nugo. Hwnkhe ma kharjak kota. Ha. Khana nai gedang. Gwdwng song pari kumta khare khe. Amon borok koi jon phaikha? Tei kaisa borok soi jon hai rok nukha tang. Amon pore? Borok yang buru buru phaima hai nukha tang. Hwnkhe ang tei sai maliya, sakano kheno thil khok kha. Mo thik Gabordi tam para sengkho mo? Para mung ang bo siniya. Gabordi Gongram gana drop. Gongram gana drop. Yang ke phaphai. Sa bagan gana o. Iya bro phaphai yang ke, yang ke phaio bas hwnkha kaba lama sino kaba. Hai kete yang ke. Almasa. O gari olo tem tam tam don mani rok tong. Gari o ame pun kure ani bwsak bangka bwsak sino thokgo gune sino taita. Sana pai thukjak. Sino sana. Ang bwsak sino. Norok joto hinkhe nugwi khwnaino mankha na, tabuk kokle amo se e dara manikno lama kasunai gunda bakpar sabo biyangni bahai khe romnai. Main kok hinkhe abo tei kunu alka jagani ya, a jagani local bakpar musuk phiyokjano wngnai. Tangwi hinba alka jagani borok le kunu dino buini area, buini kamio habwi atwi gunda power phunugwi tongman glak. Nijini area local wngma bagwino phan power phunugwi bwthara domki rwino auto gari bo soksawi toni mankha. E auto gari no soksawi thapla charima olono Takarjolani fire service rok bahaino twrwk twrwk thangwi abono twi berwi bwtharlaikha a horno. Ako phatsa sabole auto gari khamdrobo thangwi manaiba twrwk twrwk kheno buibo phaite phaite yang hakchal sokpaite sokpaite o auto gari ekdom thapla chawi thang paibaikha amo hai ta. Kunu phano se kwrwi khe abo o jaga sudu norbo nugwi tongkha na sor simi se berajak wng tong sio. Hinkhe amono sana muchungo ta borok munuisu wngwi amtwi de khaina nang ba bule auto gari chalugwi se bini nukhungno naikolagwi tongmani tei rangni bagwino bobo amswk hakchalma reserve phaimani. Reserve khlai kisa misa rang manma se lamao amo hai khe rang seklai tongo, rang riyani dardi bwthara naio khe amo kunu wngkha hai da Tiprasa area hinwi khatorwi chwng bai chwng uansugwino amo hai khe bobo thangjakmani. Phiyaba o Tiprasa area ni bisingono chwng bai chwngni bisingo hamya chaya bo khalaijakha. Tabuk a gunda bakparokno romna bagwi kami amchaini je drugs chanai eba khe kephek manwi chawi gunda berai tongnai amorokni detail full information kaham khlai kar kaham khaino haino manjagwi thanai miyani sarik sanjao bo jaga thang biyang tong a kephek manwi chanairokni detail kar kaham khaino joto manjagwi thanai. Amo sure no drugs chanairokni dol se wngnai. Eba kami amchai gana ginini swi musuk kobor phiyokjak kahairokno wngnai je o lama kasuwi rang sanwi auto gari soknairok. Musuk akol kwrwirok drugs chana khe swrwngnai pho rang ajina khe bahai swrwngya. Ulta buini se bui togwi rang sanwi kephek manwi chalaio. Akol kwrwi niji amswkno chanani muchungo amswkno kephek khlai tongna muchungo hinkhe sak sachung rang ajidi jeswk chawi mansak chadi. Buini kosto, buini kamaino asawi o manwi hamya drugs rok ta chalaidi. Bui khe nijini family no naina bagwi rang ajilaio, o musuk rok hwnkha ba lama kasui buini rangno segwi se o kephek manwi chanani boni target. Amo kunu wngkha hai da? Tabuk e darano naisigwi naila, salbrumno nok phataro tongwi auto gari chalugwi se bihik bwsa tei bini nukhungni borokno naiwi cholirwi tongjakmani. Abotwi jora se gari soksawi rijago hinkhai bahai khe bo tabuk rang puisa ajiwi bini nukhungno nai mansinai ba? Belai kheno uansukmung kotor kwlaio e darano tei o dara bahaino belai kheno dukhu nangjagwi mokol muktwi narwk manliya kapsukha. Ako o auto gari bahaino kaisa nijini nokni borok nijini thwi hima haino bwle omo bai se bini nukhung choli tongmani bo omo bai se kwbangma bini imang kotor kotor rok swnamjak tongmani khna. Imang manwino o boyoso bobo tei tamle samung khai manai ba o auto gari chalogwino kisa misa rang khatiwi bini bwsano pori rinani tei bini family nainani amo haino imang ta. Phiya ba imang le imang hai kheno mokol bwskangono hor jwlai jwlai khe se sogwi thapla charwi khibi rijak sio. Paithago amono sanai Gabordi amchaini chini video naitonai joto dara baitol tei mwnaisong norokbo janija kami amchaio kisa khel khai naichom laidi atwi tongmung hamya tongnai rokno. Teibo chwng sana muchungo abo sure no manwi hamya kephek chanai rokni dol no wngnai. Manjak hinkhai bisma bukur khuktwino khugwi rwlaina nango.